ана дӯстони азиз, Зовурбек бародари қадрдони мо анака як фокси ҳозира мекунад. Ҳозираш яъне замонавӣ. Карта қати. Карта қати башу. Картара шудем. Кадом картаи маҳдуда гуртуги нишон. Имзои хитабумон. Духтарак имзо мекунад. Имзо ку нишон те карта. Имзои кадак. Имзои духтарак. Ина духтарагу, имзои духтар. Картаи шумо нӯи сия. Картаи шумо. Картара қад мекунем. Картара дар дантон қад. фарз кардем инаи картаи мо. Ма гирифтам карта. Имзо мекунем. Аҳа. Идем. این کارتای ما کارت دخته داداش خط میکنیم کارت را شما تایه بود جد شو آیسا دست بده Asal dia. Kata apa? Berapa? Berapa? Kartı dıktıracak. Ku. Te kartı da. Ku.